Khensa ku va mi languta channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Ku na un'wana a nga ni vutisa xivutiso or ku na van'wani va nga ni vutisa xivutiso ka comment section va ku, xana loko vatswari va lovile hinkwavo va ri vambirhi mhani na papa, ivi ku sale hina vo buti hi ri vanharhu, xana xuma lexi ya xi dya hi mani or xuma xi tekiwa hi mani? Leswiyani vanhu va ka hina xuma xi ta teka hi butimukulu. Butimukulu hi vona va nga ta charge xuma ku hi lava mungani kumbe hi lava tihomu tingani. Loko ku khe ku yiwa hala na hala ku khe ku negotiate-iwa malovolo hi siku ra malovolo, va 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 kha va communicate na mani na butimukulu. Loko tintsumi ti khe ti ya hala na hala, ivi ku fika nkama wa majasi, loko ku mbarisiwa majasi na tinhonga na hinkwaswo swi ta fika swi nyikiwa mani butimukulu. Ivi loko hi ta la ka swichalani na swibelani na miceka na hinkwaswo swi ta mbarisiwa mani hahani va kwala mutini loko va ri kona, kumbe sesi wa kwala mutini, sesi wa makoti loko a ri kona hi yena a nga ta mbarisiwa. Loko ku ri ke ni mi kuma ku vo sesi wa vo makoti i vambirhi or i vanharhu or i mune, ku ta vulavuriwa makoti ta communicate na nuna ku hayi ko lava ku i xava mune wa swichalani kumbe mi xava mune wa swilo ku swi hunguta swicele na swi vulavula la mutini. Mara liya ya suti ku ta suti yin'we na nhonga yin'we na swidloko swin'we na bodlela rin'we. Loko ku ri ke butimukulu a vanhu byala va ta nyiketa mani vamakwavo bodlela va nwa na ti-cold drink, sorry bodlela na tibiya vo makwavo va nwa na malume loko va ri kona. Loko ku ri ke ni hinkwavo lava nharhu a va kona vo butimukulu i vo sesi ntsena, baji leriya ra mukon'wana ri ta nyikiwa mani, ri ta nyikiwa kokwani Dala loko ku ri ke ni va hanya, kumbe ri nyikiwa malume loko ku ri ke ni va ri kona kwalaho. Na leswiya swa miceka, swichalani, swibelani swi ta nyikiwa mani kokwani or mani hahani loko va ri kona. Leswiya hi endlela yini ku hunguta swivulavula na swicele na ku va ku tsakisiwa Mikwembu, hikuva hahani hi vona va nga ta vikela Mikwembu va ku ntukulu hi loyi wa famba n'wina buti, or n'wana n'wina hi loyi n'wina buti wa famba, n'wina mhani wa famba i ya vukatini. Loko ku ri ke ni hahani a va kona, malume hi vona va nga ta chela fole va ku hayi n'wina sesi n'wana n'wina hi loyi, n'wina mhani na n'wina papa n'wana n'wina hi loyi wa famba i ya vukatini ka swimanimani ku swilo swi kota ku famba kahle. Se liya ya xuma liya yi endlisiwa tano, mi nga endli swicele or mi endla swivulavula emimitini mi ku mani teki xuma hi nga twanananga, mani nga tekanga xuma hi nga twanananga. Leswiya mi tshama hansi mi vulavula. Na khensa ku va mi languta channel leyi, thank you.